Hususan minhum alel a'immeti hulefâi Rasûlillâhi ale't-tahkîk, emîril mu'minîne hazreti Ebî Bekrin ve Umere ve Usmâne ve Alî ve alâ baqiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittaqav vellezîne hum muhsinûn. Qâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Vessâbiqûnel-evvelûne minel-muhâcirîne vel-ensâri vellezîne ittebeûhum bi-ihsânin radıyallâhu anhum ve radû anh, ilâ âhiril âye. Sadakallâhul-azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı hicret haqqında olacaqtır. Ürmetli cemaat, hicret, İslâm tarihiniñ eñ müim vaqialarından biridir. Çünki hicret, kâfirlerniñ zulüm ile basqısından qurtuluv ve dinniñ ayaqta qalması içün atılğan eñ müim adımlardan biridir. Bu müim adiseden on yedi yıl keçken soñ, Hazreti Ümer halifeligi zamanında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ hicret yapqan yılınıñ birinci muharremini, yani 622-nci sene iyül on altıncı hicriy taqvimniñ başlanğıcı olaraq qabul etkenler. Şimdi ise 2014 yılınıñ oktâbr 25-in cuma ertesi künü, Muharrem ayınıñ birinci kününde hicretniñ 1436-ncı yılı olacaq. Sayğılı cemaat, sevgili Peyğamberimiz, aleyhisselâm, kâfirlerniñ zulumlarına qarşı sabır kösterdi ve Yüce Allahnıñ hicretke emri olmadan hicret yapmadı. Qıyınlıqlarnı büyük teslimiyetnen qarşıladı ve Allahtan kelgen er bir sıqıntını ve musibetke qarşı razılıq kösterdi. Daa soñra hicret yapılması kerek olğanını sahabelerge evelden haber bererek, böyle buyurğan edi, Siziñ hicret etecegiñiz yer eki taşlıq arası hurmalıq bir yer olaraq maña Allah Taalâ tarafından kösterildi. Muhterem cemaat, Peyğamberimizge hicret yapması emri kelgenden soñ, sahabeler gizli ve açıqtan, gece ya da kündüz, al ve vaziyetine köre Mekkeden Medinege hicret yaptılar. Mekkede tek Hazreti Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem, can dostu ve hicret yoldaşı Ebu Bekir ve sevimli kiyevi Ali radıyallahu anh, Allah olarnıñ episinden razı olsun, qaldılar. Musulmanlarnıñ episi hicret yapqanından emin olğan soñ, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm öz yatağına kiyevi Alini yatqızıp, gece qaranlığında Ebu Bekirnen hicret yolculuğına çıqtılar. Qapunıñ ögünde onı öldürmek içün beklegen Mekke müşrikleriniñ betlerine yerden alğan bir avuç topraq sepip, Allah oña bergen mücizenen olarnı yuqlattı ve onlarnıñ aralarından keçip Medinege yol aldı. Bu qadar büyük qıyınlıq ve musibet körgen Mekke muhacirleri ve olarnı can-yürekten qarşılağan medineli ensar haqqında Yüce Mevlâmız hutbe başında oquğan ayette bizlerge böyle buyura, Muhacir ve ensarlardan İslâmğa birinci olıp kirgen ve yahşı amellernen olarnıñ arqasından ketken kimselerden Allah Taalâ razıdır ve onlar da Allahtan razılar. Onlar içün içinde özenler aqqan cennet bar ve onlar anda ebediy qalacaqlar. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah. Nabiyyihi ve.